jendela, sendiri mengunci hati. Gelap terlalu panjang, mencekam mengiris hati. Menggores luka tak bertepi. Rindu purnama yang tak kunjung tiba. Gelap menanti secercah cahaya, menuntun di kegelapan waktu. Dalam bisu tak menentu, rindu malam kala purnama. Hembusan angin berbisik gundah, kala cinta bertahta, langit penulis tersiram hujan. Ku rindu padamu, duhai purnama. Rindu berbening-bening cahaya.